الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، خطبتنا اليوم عن علامات القيامة الصغرى. Таханлера вай хутбан цӀе къематде герга хиларна, оцу къематде хьалхара хила езаш йолу кегий приметашах лаьцна, билгалонашах, кегий билгалонашах лаьцна хир ду. Тахана вай уьш хьахор бахьана, таханлерчу дийнахь кху дуьнен чохь лелаш долуш долчу хӀуманна хьо ойла йо волавелча, ванах хӀара цхьанхьа кхочуш ма ду хӀара, хӀокхунах хӀун хуьлуш ду аьлла, хьал ду-кх вай тӀехӀоьттинарг. И ша дерриге АллахӀо пайхамаре кхуллу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, жим-жим доккхуш гучудаккхийтина ду и хӀума ша дерриге хӀокху умматана тӀехӀотта дезаш хилар. И тӀехӀоьттинчул тӀаьхьа бен къематде хӀуттур долуш ца хилар. Ӏелим наха и признакаш, билгалонаш, къематде герга хиларна билгалонаш екъна ю, яккхий билгалонаш, кегий билгалонаш аьлла. Яккхийнаш ма дукхах хьолахь массарна йовзуш хуьлуш ю, амма кегийнаш дукхах болчарна йовзуш яц уьш, и билгалонаш. И кегий билгалонаш Ӏелим наха массех декъе екъна ю. وظهور هذه العلامات مقسمة على عدة فصول. И Ӏаламаташ, и билгалонаш массех декъе екъна ю, الأول, хьалхарниг царах. Масалан, хӀокху Ӏелим наха деа декъе декъна и билгалонаш, деа декъе екъна уьш. Царах хьалхарниг боху: العلامات الصغرى التي وقعت وانقضت. Къематде герга хилале хьалха хила езаш йолу кегий билгалонаш хила а хилла дӀайоьллуш. Вайна тӀекхачале уже хила а хилла дӀайоьлла йолу билгалонаш ю. الثاني, шолгӀанаш: العلامات الصغرى التي وقعت ولا تزال مستمرة وقد يتكرر وقوعها. ШолгӀа дакъа иза хила а хилла уьш, хуьлуш ю уьш, къематде кхаччалц юха-юха хуьлуш хьайогӀур йолуш ю уьш. Иза шолгӀа дакъа ду оцу кегий билгалонаший. الثالث, кхозлагӀа дакъа: العلامات الصغرى التي لم تقع, хӀинца хилаза йолуш йолу кхоалгӀанаш ю. Кегий билгалонаш ю уьш, амма хӀинца хилаза ю уьш. الرابع: العلامات الكبرى, яккхий билгалонаш ю. Ерриге билгалонаш хьаьжча йиъ ю уьш, царах кхоъ кегийнаш ю, и кхоъ екъаелла ю, хила а хилла дӀайоьллуш ю, хуьлуш еш, хӀинца елш хила езаш еш ю. Юха хӀинца хилаза еш ю. Тахана вай хьахор ерг и хьалхара кхоъ ю. Царах хьахо ларош дерг. علامات الساعة التي وقعت, хила а хилла дӀайоьлла йолу билгалонашах ду хьалхарниг иза: بعثة الرسول صلى الله عليه وسلم ووفاته. Делан элча АллахӀа хӀокху умматана ваийтар, иза оцу кегий билгалонашах хьалхара билгало ю. И дуьнен чу валар, хӀокху умматана и ваийтар, цул тӀаьхьа и вала а велла дӀавалар, и ши билгало оцу кегий билгалонашах хьалхара билгалонаш ю уьш. Пайхамар хилла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша цхьа хӀума дуьйцу заман чохь хьахош хилла цо, сой, къематдей, иштта олий ши пӀелг гойтуш хилла аьлла ду пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу шина пӀелган юкъахь йолуш расстояние йоцург кхин яц шуна. Ша ваийтина, цул тӀаьхьа къематде ду шуна, герга ду шуна боху маьӀна ду иза. А пайхамар иза цу заман чохь герга долуш хеташ аьлла долу 1500 шо герга хан дӀаяьлла шуна цу юкъа. ТӀаккха хӀинца мелла герга дахана боху маьӀна ма хуьлу иза, цуьнан чаккхенехь ду-кх вай лаьтташ. Оцу къематде герга хиларан кегий билгалонашах, хьалхара билгалонашах, хила а хилла дӀайоьллу билгалонашах ду انشقاق القمر, бутт бекъабелла хилар. Бутт бекъабелла. Бекъабелла ю, вовшах тӀелатийна бу иза. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьо пайхамар хилара тхуна доказать де аьлла, къурайш массо а кепара зуьйш хилла иза. И далур дарий хьоьга, хӀара далур дарий хьоьга, ахь и дахьан тешар дара хьуна тхо, а хӀинца ахь хӀара дахьан тешар ду хьуна тхо бохуш, цара и дуьйцу заман чохь цара юкъахь хӀоттийна йолу Шаьш иман дилла цхьа бехкам иза бутт бийкъахь, и бийкъалуш тхунгахь тӀаккха тешар ду аьлла цара. Пайхамаре и далур дац, тӀаккха и далуш ца хилча, и цуьнца иман ца диллича довла вай аьлла. АллахӀа цунна муӀжизатан, и пайхамар хиларна тӀенисвеш белгалонан, и бутт бийкъа а балийтина, юха вовшах тӀелатийна бу. Иза белгало ю оцу къематде герга хилар белгалонашах. نار الحجاز التي أضاءت أعناق الإبل ببصرى بلدة في الشام. Оцу Шам-махкахь, Сири агӀонгахьара, оцу агӀора, Бусра олуш ю цхьа гӀала ю. Оцу Хьиджазехь лета йоьлуш йолу, ял йоьлуш йолу цӀерано оцу Бусра олучу гӀаланахь оцу цӀерна серло гойтур ю, оццул йоккха цӀе яьлла хилла. И цӀе ялар иза шолгӀа белгало ду, иза хилла даьлла ду. توقف الجزية, джизьят ялар, сацар. Джизьят ялар иза бусалба наха дуьнен чохь керста нахана тӀехула болуш, ницкъ болуш, бусалбанех эскар хилча, оцу церан куьйга кӀелахь болуш болу керста наха бусалба нахана яла езаш налог хилла. Мизерный хилла иза, амма налог хилла иза. ХӀора адамийн цӀарах шар чохь деши цхьа манет луш, например, я шиъ луш, кӀезиг хӀума хилла иза. Делахь, бусалба наха ницкъ болуш хилар тӀенисвеш белгало хилла иза. Иза юкъара дӀадаьлла. Иза оцу кегий белгалонашах ду, хила хила дӀадаьлла долчух ду иза. العلامات التي وقعت وهي مستمرة. Хила хила дӀа а даьлла, амма хӀинца долуш, долуш, أو وقعت مرة ويمكن أن يتكرر وقوعها, я юха-юха къематде хиллалц хила йиш йолуш йолу белгалонаш хьахор ю вай хӀинца. Царах хьалхарниг хьахийна ю الفتوحات والحروب. Бусалба нехан пайхамар заманахь дуьйна хӀара хан тӀекхаччалц хила йолуш йолу завоеванеш, цара баьхна толамаш, хилла тӀемаш. Уьш бес-бесара шортта хилла бу. Кхин хила безаш бу уьш. Пайхамар шен суннатехь и билгал ма даккхара. Масалан, римлянаш, персинаш, Перси хьайоккхур ю аша аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цу заман чохь хьаяьккхина, иза церан паччахьаш дӀа а богӀуш, церан государстваш, как государстваш йолчуьра дӀа а йолуш, бусалба наха хьаяьккхина ю и пачхьалкхаш. ТӀаккха Стамбул хьаяьккхар, пайхамар хьадисехь хьахийна ду, иза хьаяьккхина хилла ю, юха йоккхур йолуш хилар, къематде дале хьалха. И бусалбане хила йиш йолу завоеванеш, и тӀемаш пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьахийна болу. Хила хилла, хӀинца болуш бу, тӀейогӀу заман чохь хила дезаш ду иза. قتال الترك، قتال الترك والتتر. Татаро-монголаш буй, цаьрца тӀом бар. Иза хьахийна ду. Иза хила хилла дӀадаьлла ду. Хила хилла дӀадаьлла ду, кхин тӀедаккхий хила йиш йолуш долу дела, Ӏелим нах цу юкъа хьахийна ду иза. إسناد الأمر إلى غير أهله. Къематдийн белгалонашах, кегий белгалонашах пайхамар билгалдаьхначарах ду. Хьакъ доцуш долчу адамега цуьнга ца догӀуш дерг цуьнга далар. Масалан, паччахь хила хьакъ воцу стаг паччахь вахийтар. Министр хила хьакъ воцу стаг министр вахийтар. Лор хила хьакъ воцу стаг лор вахийтар. То есть, хьакъ доцучу метте адам хилар. Иза къематдийн белгалонаш ю. فساد المسلمين, бусалба нехан болх боьхна хилар. Бусалба нах шаьш динах генабевлла хилар, дин тӀехь гӀийла хилар. Тахана кхин генабовла йиш йоцуш, хаза нехан санна генабевлла бу-кх вай. 20 шо, 30 шо хьалха мажа лелош волу стаг, цунна цхьа цӀе а йоккхий, иза тӀе крест хӀоттадой, цхьана а хӀума юьлла а ца магош хьал дара. Мажа лелаяр иза, хьамма лелош яцара мажа, бусалба стаг ву. И мажа лелош волу стаг, и цунна знак яра, что и стаг нийсонна тӀегӀерташ ву шен ницкъ кхочу барамехь. Къаркъа и молуш вацара, харцахьа и лелаш вацара, сигарка и уьйш ца хилар, наркотикаш цо лелош ца хилар, боьхий ирчий хӀуманах ларлуш хилар иза, дикачу хӀуманна тӀехь сутара хилар иза. И санна болуш болчу нахана цхьа цӀе а туьллий, и ву иза олий, нах иза гой ваьш вара иза. Тахана хьо дӀа мел хьаьжжиг мажа йолуш ву, ша верриге а моде а даьлла. Уьйш вацахь, молуш ву иза, молуш вацахь, тухуш ву иза, цхьаъ хӀуъа дина, цхьаъ деш ву-кх иза хьарам динарг. Но мажа ю цуьнан цу юкъахь. 20 шо, 30 шо хьалха дуьххьара и бусалба дин даржа доладелла заман чохь хьиджаб лелош йолу зуда, цунна тӀе крест хӀоттадой, боьхачу нахах ю хӀара, ХӀара вайна юкъара дӀакъаьстина ю олий цӀе тухуш дан, тахана и моди даьлла, массара лелош ду и кому не лень. Бусулба дино де аьлла долуш долу хӀума деш волуш волу стаг, иза цхьана заманчохь изгой вара, тахана иза моди даьлла даьржина ду. Бусулбанийн хьал чӀогӀа доьхна ду, чӀогӀа тиша ду. Иза оцу белгалонашах белгало ю. Пайхамара цхьана хьадисехь боху, лайно шен эла йийр ю. Къематде белгалонаш хьахо заманчохь лайно шен эла йийр ю боху. Оцу, цо ша йийр йолуш йолчу шен доьзалхочо цунна омра деш, приказ деш, цунна толкование разное ю, делахь и боху хӀун ду цигахь, общий смысл хӀун ю цунна? Кегийчеран баккхийчерца ларам хир бац боху маьӀна ду иза. И шен да валахь, и шен нана ялахь. Иза тахана вай ма хаъара дуккха даьржина ду. Лартахь тӀейоха, кога юха а йоцуш болу нах гӀишлонаш лекхаярехь вовшийн къийсалуш хир бу аьлла Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Гена ваха ца воьшина цаца Эмираташкахь хьалаьцча, масала, я Ӏарбо махкашкахь муьлхха мохк хьалаьцча, 30 шо, 50 шо хьалха хьаэцча, уьш бежӀо, эмкалш яжа беш, уьстагӀий дажош, пастухаш хилла бу уьш. ХӀинца и отелаш лекха хьенан хир яра, къийсалуш Ӏаш бу уьш. Цхьамма 30 йича, вукхо 40 еш, цо 40 цунна лулахочо 100 еш, иштта къийсалуш, тахана лекха хьенан хир ю къийсалуш, и Пайхамара бохуш дерг хилла ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. تداعي الأمم على الأمة الإسلامية. Бусулба боцуш болуш болу нах бусулбанийн умматан тӀелатарехь, царна дуьхьал бовларехь, церан барт хилла, бусулба нахана уьш ницкъ хилла дуьхьал бовлар. ХӀинца тахана бусулба ю бохуш муьлхха пачхьалкх хьалаьцча, цуьнца цхьа хӀума Ӏоттаделча, хӀокху дуьнен чохь мел йолуш йолу керста махка, керста пачхьалкхаш вовшахкхетий, цу цхьа цӀе а туьллий, вай иштта дон и ю, вай тӀемца цу чу даха деза олий, хийлаза вайн йойша махкаш тӀелетта-кх керста нах. الخسف والقصف والمسح الذي يعاقب الله به أقواما من هذه الأمة. Тахана хӀокху дуьнен чохь ма дукха хеш ду вайн. Догахь землетрясение хилла, догахь оползнаш хилла, кхечанхьа наводненеш хилла, кхечанхьа ураганаш хилла. Хеш ду-кх вайн ша дерриге. И хӀума даржар, и хӀума даржар кху дуьнен чохь. Иза Делан белгалонашах белгало ю. АллахӀа цу хӀуманашца къаьмнашна уьш Ӏеса хилча бекхам беш. Дауьйтуш ду иза. استفاضة المال. Ахча совдалар. Ахча нахегахь совдалар. Наха и ахча дахьа меттиг йоцуш, нахана тӀе хан яр. Иза тӀедадийш долу хӀуманашах ду. Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: أخبرنا الرسول صلى الله عليه وسلم, адамашна юкъахьа дойуш долуш долу низам нисса бӀостанехьа хийцадалар. И хӀума тӀедеанчул тӀаьхьа бен къематде хӀуттур дац аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И бохург ду اختلال المقاييس. Вайна массарна а общий правило бусулба нахана хьекъал долчун, даже керстачунна а дойуш ду-кх. Харц дерг дийцар гӀо хилар, бакъ дерг дийцар нийса хилар. Адамийн сий тӀе ца гӀортар нийса хилар, адамийн сий тӀе гӀортар и ирча хӀума хилар. Масалан, и вай бусулба нахана, керста нахана общий дойуш долу низамаш хийцалур ду боху. Пайхамар хӀун боху хьажийша, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. أخبرنا الرسول صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано довзийтина вайна, أن المقاييس التي يقوم بها الرجال, стегаршна, нахана юкъахь дойуш долуш долу и низамаш, нийсо, харцо къастош долу, تختل قبل قيام الساعة, къематде тӀедале хьалха хийцалур ма ду иза боху. فيقبل قول الكذب ويصدق, харц луьйш волу стаг, и харц луьйш вуй хуушнехь, и бакъ вийр ву, иза тола а вийр ву боху. Нахана и харц луьйш вуй хаа хаьа шуна. Делахь толош ву иза. ويرد على الصادق خبره. Хьо бакъ луьйш валахь, хьо харц ву аьлла, бакъ луьйш верг охьатаӀош хир ву. ويؤتمن الخونة على الأموال والأعراض. Харц луьйш болуш болу ямартхой Церан даьхний тӀехь, сий бохуш долчу хӀуманна тӀехь ларбеш, Ӏалашбеш хир бу, ويخون الأمناء ويتهمون. Амма тешаме болуш болу нах церан даьхний тӀехь, церан сий тӀехь цу тӀекхийдаш хир бу. И нийсо лоруш, и дика лоруш. Оцу кепара хийцалур ду боху бусалбанийн хьал, къематде тӀедале хьалха. ويتكلم التافهون من الرجال في القضايا التي تهم عامة الناس. Массо а нахах хьакхалуш йолу глобальный теманаш юьйцуш, цхьа а чоьт йоцуш болу нах хир бу боху, глобальный теманаш юьйцуш, цхьа а и хӀума довзар а доцуш, я хаар а доцуш, я Ӏилма а доцуш, и нах нахана цунах дуьхьал хьехарш а деш. فلا يقدمون إلا الآراء الفجة. Цхьа а пайдехь йоцуш йолу ойланаш нахана йовзуьйтуш. ولا يهدون إلا للأمور المعوجة. Харцан некъонаш некъаш бен нахана цара гойтуш боцуш. فقد أخرج الإمام أحمد وابن ماجه والحاكم عن أبي هريرة رضي الله عنه. Аби ХӀурайратах лаьцна дийцина ду, قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано боху: سيأتي على الناس سنوات خداعات. Нахана тӀе цхьа шераш догӀур ду, и промежуток определённый шераш чохь хир ду и боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. يصدق فيها الكاذب, харц луьйш верг бакъвеш хир ду цу хенан чохь. ويكذب فيها الصادق, бакъ луьйш верг харц веш хир ду цу заман чохь. ويؤتمن فيها الخائن, ямарт стаг тешаме хуьлуш. ويخون فيها الأمين, тешаме волуш волу стаг цунна ямартло еш. وينطق فيها الرويبضة. Рувайбида бохуш болу нах нахана юкъахь къамелаш деш хир бу боху. قيل: وما الرويبضة؟ ТӀаккха сахьабашна и рувайбида бохуш долу дош шайна девзаш ца хиларх терра пайхамаре хотту-кх цара: Я РасулаллахӀ, и рувайбида бохуш берш, уьш муьлш бу теша нахана юкъахь къамелаш дийр дерш? قال: الرجل التافه. Цхьа а пайда бохьуш воцуш волу стаг ву иза боху. Цхьа а шегара бала пайда боцуш волу стаг, يتكلم في أمور العامة, глобальный теманаш юьйцуш карор ву шуна иза боху. Шегара хьабала цхьанне кепара пайда боцуш волу стаг, умматах хьекхалуш долу глобальный теманаш юьйцуш карор ву шуна иза боху. Иза и хиллачул тӀаьхьа бен къематде хуттар ма дац. Иза белгалонашах ю, хилаза ду иза. Иштта белгалонашах хьахийна ду: شرطة آخر الزمان الذين يجلدون الناس. Нахана шаднаш детташ Ӏедал белхалой хир бу аьлла ду. ХӀинца таханлерчу дийнахь дубинкаш санна болуш болу, и дубинкаш етташ нах хьийзош болу нах буй, Ӏелим наха оцу хьадисций сравнить бича, уьш бу боху цигахь хьехош берш. Дубинкаш етташ нах хьийзош берш бац, уьш ша хьахийна бу. Цул тӀаьхьа العلامات التي لم تقع بعد, хӀинца хилаза йолуш йолу белгалонаш. عن أبي هريرة رضي الله عنه. Делан Элчанах Абу ХӀурайрас дийцина ду, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تقوم الساعة حتى يكثر المال. Къематде хуттар ма дац, даьхний, ахча а, бохча а нахегахь совдаьллачул тӀаьхьа бен. ويفيض, дахьа меттиг йоцуш шорта хир ду иза. حتى يخرج الرجل بزكاة ماله. И ахча дукха совдаьлла, стаг аравер ву боху, сайн даьхний тӀера, сайн бохчан тӀера закат лур ма дара ас аьлла. فلا يجد أحدا يقبلها منه, шегара и дӀа а оьцур долуш, оццул волавелла цхьа дакарур ма вац цунна боху. Хьанех хьоьгара и ахча хьаэца шаьш хьакъ дац, шайгахь шорта ду иза, дахьа меттиг йоцуш бохуш, наха цуьнгара хьаоьцур дац боху, оццул чӀогӀа даьржина хир ду боху и ахча бохуш долу хӀума. وحتى تعود أرض العرب مروجا وأنهارا. И важа белгало иза, Ӏарбой Ӏаш болуш болу песокаш яц хӀинца, песочный ю-кх церан махкаш. Уьш татолаш, буц йолуш палеш царах хиллалца, къематде хуттар ма дац аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀара ши белгало ю, даьхний бохуш долу хӀума нехан карахь чӀогӀа даржар, ахча, бохча, Ӏарбой Ӏаш болуш болу махкаш юханехьа палеш хуьлуш, тӀехь буц йолуш, татолаш долуш уьш дӀахӀиттац. Иштта оцу билгалонашах хьахийна ду бутт боккха хила галлалц, бесталц аьлла хьахийна ду цигахь. И бутт цхьадолу дийнашкахь заметить динехь, хуьлуш болчул а, обычно чул а боккха го-кх иза, иза билгало ю аьлла ду. И къематде герга хилар. تكليم السباع والجماد الإنس. Къематде хуттур ма дац, аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, са долу хӀуманаший, са доцу хӀуманаший, адамашкий, адамийн маттахь йистхиллачул тӀаьхьа бен. Хьайбанаший, одушевлённый оха, и неодушевлённый хӀумий адамийн маттара адамийн къамел динчул тӀаьхьа бен, къематде хуттур ма дац, аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьана дийнахь цхьа акха Ӏарбо шен уьстагӀий дажош волуш, хӀара пайхамар зама ю. Шен уьстагӀан йистах баьлла болуш болу, жанна юкъара йистах баьлла дӀабоьдуш болу уьстагӀ борзано хьалаьцна дӀахьуш гича, тӀаьхьа а ведда цуьнгара и ша хьабаьккхина, юха хьабохьу заман чохь оцу борзо элира боху: «АллахӀах ца кхоьру хьо Дала шена йистхула даьккхина долу рицкъ шен багара даьккхина дӀадахьа», элира боху оцу борзо оцу стаге. И акха Ӏарбо Ӏадийнера боху цу хӀуманах: «СубхьаналлахӀ, борз адамийн маттара йистхилира шега», аьлла. И шен уьстагӀий катоьхна хьалха а даьхкина, лехкина, пайхамарна тӀе а лехкина. Уьш совца а дина, пайхамарна тӀе а вахана, элира боху цо: «Я РасулаллахӀ, ма тамашийна хӀума гий шен тахана. Иштта хьал хилира шега», аьлча, пайхамара молла кхойкхуьйтий, нах хьагулбуьйтий, хӀинца хӀокху нахе дӀадийцира хьайна гинарг олий, оцу нахе дӀадуьйцуьйту боху пайхамар оцу сахьабича. Цо и дӀадийцича тӀаккха боху пайхамар: «Бакълийкъ АллахӀ, АллахӀ шега хаийтина хабар дара, чохь са долу, са доцу хӀума йистхиллачул тӀаьхьа бен къематде хуттур ма дац», аьлла. Царах цхьа случай хӀара ю шуна, аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхин случай, къематде герга дахча, Дажал веача, Махьди веанчул тӀаьхьа, Ӏийса пайхамар, Ӏалайхиссалам, веанчул тӀаьхьа, бусулба нах керста нахаца тӀом бийр бу аьлла ду сахьихь долчу хьадисехь. Цу тӀемехьа бусулба наха жуьгташ бойу заман чохь Филистинехь уьш дӀалечкъачу заман чохь, дитта тӀехьа, тӀулга тӀехьа уьш дӀалечкъача, оцу дитто, тӀулго мохь тур ма бу: «Я ӀабдаллахӀ, хӀай Делан лай, хӀара Делан мостагӀа жуьгти суна тӀехьа дӀалечкъина ву хьуна, хьан вола хӀара ве», аьлла цо олуш бен хир ма дац аьлла. И эр ма ду аьлла пайхамар хьадис ду-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀулго, дитто, муьлххачу и дӀалечкъина волу тӀехьа хӀумано мохь тоьхна хьакхайкхина бусулба стаге кхайкхам бийр бу аьлла. Иза неодушевлённый хӀумано къамел дар ду. И хиллачул тӀаьхьа бен къематде хуттур ма дац аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. انحسار الفرات عن جبل من ذهب. Фурат олуш цхьа хи ду, Ирак, Турци, цу дозанца цхьаьна дӀадоьдуш. Цу хьокъехь боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Аби ХӀурайрас дийцина долуш долчу хьадисехь: «يوشك الفرات أن ينحسر عن كنز من ذهب، فمن حضره فلا يأخذ منه شيء». Герга ма ду, боху пайхамара, Фурата хи охьа а даьлла, оцу чохь лам санна дукха деши карда, иза оцу заманахь ша нисвелларг милла валахь, и деши хьа ма оьцийла цо, аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхечу хьадисехь боху: «ولا تقوم الساعة حتى ينحسر الفرات عن جبل من ذهب». Къематде хуттур ма дац, и Фурат хи чохь лам санна дукха деши гучудаьллий бен, «يقتتل الناس عليه», и деши къуьйсуш наха вовшех бойур ма бу, «فيقتل من كل مائة تسعة وتسعون». 100 адамах, 100 стаг цига тӀом бан, цига и деши къовса ваханчарах цхьаъ бен дийна а ца вуьйш. 99 стаг цигахь лийр волуш и деши къуьйсина. «ويقول كل رجل منهم», хӀара хьадис дойуш ма ду царна, цара эр ду боху: «لعلي أكون أنا الذي أنجو», оцу 100-нах, оцу 100-нах дийна вуьсур верг со хила ма мега бохуш, дӀаоьхур бу бах цига нах. Цигахь балалеш. А пайхамар ма гӀо боху цига. ХӀинца таханлерчу дийнахьа и Фурат олуш долу и татолла хазнех санна охьадаьлла боху Ӏелам. Хазнех санна. Гучудала, доладелла бохуш хабарш ду хӀинца дуьйцуш. Цо гойту вайна и хӀума кхин герга хилар. إخراج الأرض كنوزها المخبوءة. Къематде хуттур ма дац, боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Оцу латтано шен кийрахь долуш долу деши, дети тӀедаьккхиний бен, гучудаьккхиний бен. Оцу латта бухахь мел долуш долу деши, дети къематде герга дахча латтега хьал тӀедаккхал аьлла тӀедоккхуьйтур ду боху. ХӀара дуьне дуьззина дешеш, детеш, къаьхьа дехар долуш ду оцу заманчохь. И шайна гучудаьлча, хийлаза адамо эр ду боху: «فيجيء القاتل فيقول: في هذا قتلت». Хьажахь, хӀара хӀокху кепара дукха долуш долу, дуьне даьржина долуш долу, Дала тӀедаьккхина долу хӀара деши, дети бахьанехь байира ас и нах. Цхьа нах байина цо и деши, дети бахьанехь. «ويجيء القاطع فيقول: في هذا قطعت رحمي». Сайн гергарлонаш, сайн гергарчу нахаца хӀара деши, дети бахьанехь гергарло хедийра ас дуьнен чохь. Дийна ву иза, цунна хьагуш ду и хьал. «ويجيء السارق», хӀума лачкъош хила волчо эр ду, «فيقول: في هذا قطعت يدي». СубхьаналлахӀ, хӀара деши, дети бахьанехь хӀара лачкъа а дина даьккхина шен куьг. Эр ду боху цо. «ثم يدعونه فلا يأخذون منه شيء». ХӀинца хьаэца шена эр ду боху цаьрга. ХӀинца дуьне дуьззина ду шуна, хьаэца шена аьлча, царах цхьаммо хьаоьцур дац боху. Нах байинчо, и ахча бахьанехь, гергарлонаш хедийначо, шен куьг даьккхинчо, хӀинца хьаэца, шорта ду шуна деши, дети. Дуьне дуьззина ма ду, хьаэца аьлча, цхьаммо хьаоьцур дац боху. ХӀетахь кӀезиг хетар ду царна иза боху. ХӀетахь дохкох бевр бу шаьш, лелийна долуш долу и деши, дети бахьанехь харцонаш. محاصرة المسلمين في المدينة, Мединатахь, пайхамар шахьарехь, бусулба нахана го бина, чохь уьш латтабар. Иза къематде хилли хьалха хила дезаш долу хӀуманаш юкъахь хьахийна ду. Юха إحراز الملك الجهجاء, Джахджа олуш волу цхьа паччахь карадаххалц, бусулба нехан хьал или цу заманчохь болуш болчу нехан хьал, цуьнан карадаххалц къематде хӀуттур дац аьлла ду. Цо: «لا تقوم الساعة», бах пайхамар, къематде хӀуттур ма дац, «حتى يخرج رجل من قحطان». Къахьтан олучу меттера цхьа стаг билгал валлалц. «يسوق الناس بعصاه», Ӏаса етташ, цо эскар хьалха а даьккхина, харцонаш чекхйохуьйтуш бен цаьрга. Иза хӀинца хилла дац, хила дезаш ду. Юха خروج المهدي, имам Мехди гучувалар. ثبت في الأحاديث الصحيحة, сахьихь долуш долчу хьадисашкахь сецна ду, أن الله تبارك وتعالى يبعث في آخر الزمان خليفة يكون حكما وعدلا. Къематде дале хьалха сийлахь волуш волчу АллахӀо вохуьйтуш бен хир ма дац, вохуьйтур ма ву боху ду иза. Нийсо еш, нахана юкъахь хьукма деш халиф. يأتي يلي أمر هذه الأمة, Делан пайхамар уммат, Делан элчан умматан бох шен карахь хир болуш, من آل بيت الرسول, Делан элчан тӀаьхьенах волуш, من سلالة فاطمة, ФатиматӀан берашах волуш. يوافق اسمه اسم الرسول, оцу Мехди цӀе вай Делан элчан цӀе санна хир ю, Мухьаммад аьлла. واسم أبيه, оцу Мехди ден цӀе, اسم أبي الرسول, Делан элчан ден цӀе ма-хиллара Ӏабдуллах хир ю. وقد وصفه الأحاديث, хьадисашкахь билгалваьккхина ву иза, بأنه أجلى الجبهة وأقنى الأنف, пайхамар санна шуьйра хьаж долуш, жимма сеттина мара а болуш ву аьлла билгалваьккхина ву иза, пайхамарах тера хир волуш ву иза, صلى الله عليه وسلم. يملأ الأرض عدلا, хӀокху дуьнен чохь, بعد أن ملئت جورا وظلما, и Мехди гучуволуш волу зама яц, вежарий, иза хӀара дуьне дуьззина кху дуьнен чохь бохамаш, харцонаш, зуламаш даьржина заман чохь гучувер волуш ву иза, хьал нийса наоборот хийца. Нийсо, бакъо яржор ю шу цо ша дуьнен чу веача. Волуш ву иза, гучувала веш ву-кх иза. Волуш ву боху ду иза, обычно адамашах ву-кх иза. Шен да-нана долуш обычно адамашах ву иза, Дала цхьана буьйсанна хуьйцур волуш ву иза. Ша вац хьакъ, ша Мехди хила хьакъ вац бохуш, уьдур волуш ву и бусалба нехан, Ӏелам нахах. Ва хьо Дала Ӏалашварам, хьо ву хӀара, хьажал, хӀара билгало ю хьоьгахь, и билгало ю хьоьгахь бохуш. Мехдигахь хила езаш йолу билгалонаш ша ерриг ма ю хьоьгахь, хьо ву иза аьлла, халла иза цу тӀехь саца а вина, цунна байӀат а дина, оцу цхьана буьйсанна Дала хуьйцур волуш ву иза. Цу хӀуманна охӀла хилийта иза. Пайхамар боху: «لا تذهب الدنيا حتى يملك العرب رجل من أهل بيتي». АллахӀо хӀара дуьне боху дӀаболуьйтур ма бац, къематде а хилла, шен охӀлах волуш волу стаг кара Ӏарбой баххалц, то есть церан паччахь Ӏарбошна куьйгалло деш хиллалц. يواطئ اسمه اسمي, цуьнан цӀе сан цӀе санна хир ю шуна, Мухьаммад аьлла. Делахь Мехди аьлла, нах нисбеш ву боху маьӀна ду иза. Иштта пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалъяьхна белгалонаш ю царах, вай ма-аллара, хила а хилла дӀайоьллуш ю, хуьлуш, кхидӀа хила езаш ю, хилла а йоцуш, тӀеян езаш ю. АллахӀ Дала оцу фитнашха Ша реза волуш волуш лардойла вай дерриге. АллахӀ Дала бакъо бакъ хилар гойтийла вайн, и бакъо хьалаца тавфикъ лойла вайн. АллахӀа харцо харц хилар гойтийла вайн, и харцонах букъ тоха лардан тавфикъ лойла вайн. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على عبدك ونبيك محمد.